Kaget soalnya saya. Ini yang paling gede rawa merta, ini sudah waktunya dia buang telur kayaknya kalau saya lihat. Nah, tentunya bagi teman-teman yang ini sedikit sharing ya pengalaman saya. Ini sedikit sharing. Saat musim penghujan apalagi yang sudah masuk musim seperti ini ya. Yang tentunya kalau fase grower seperti ini nggak ada masalah lah. Tapi kalau untuk yang fase yang sudah produksi ya, itu pasti menjadi kendala tersendiri saat memasuki musim penghujan seperti ini. Contohnya apa? Contohnya dia itu nafsu makannya kurang dan itu pasti mempengaruhi di produksi. Nah, tips-tips sederhana apa saja yang bisa dilakuin untuk yang sudah produksi seperti ini, itu tetap kencang produksinya, dan terutama intake makanannya itu tetap stabil gitu. Salah satunya yaitu apa yang saya lakukan ya, sesimpel yang bisa kita lakukan di selama ini. Tipsnya simple sebenarnya. Di bagian makanan itu kita kasih sitron asid dan 1 gram per kilo pakan ya. 1 gram per kilo pakan itu baking soda 1. Itu yang saya lakukan. Terus yang kedua kalau nggak ada sitron itu pasti ya, karena biasanya kan kalau untuk di padat penduduk fungsinya buat juga untuk meredam bau kandang tuh. Pakai yang namanya temulawak gitu. Kalau yang untuk fase produksi memang dia makannya agak sedikit kurang, dan itu dibantu juga dengan satu, yaitu air minumnya. Tipsnya sederhana banget, hanya itu saja. Apalagi kalau yang pakai kandang panggung seperti saya seperti ini ya, itu lebih enak manage-nya. Dan selalu pastiin karena ini kan semi umbaran yang nggak seperti ayam petelur yang ditaruh di kandang baterai yang sempit ya, per pintu itu 1 ayam. Selalu kalau misal waktu malam hari ya, itu bisa semprot pakai GPU, terus Mama Lime juga, sama yang trik yang anti snot itu loh. Itu fungsi banget. Soalnya kalau dia terlalu dingin, dia juga makan juga kurang gitu. Oke. Jangan lupa subscribe-nya Jadi trik sederhananya hanya seperti itu saja, nggak ribet-ribet kita. Nah, yang jadi tantangan itu biasanya kalau yang sudah masuk di fase produksi ya. Kalau fase grower insya Allah nggak ada kendala, karena dia itu kalau musim hujan seperti ini itu makannya sangat banyak. Tapi dia treatment sama seperti itu lebih rakus lagi makannya gitu. Itu yang saya amati dari ayam-ayam saya. Dan juga kalau saya ini karena di sini banyak limbah yang nggak terpakai, itu saya memanfaatkan itu buat dicampur di makanannya.